Pʋʋsa kɛlgdbã fãa gill kɩ a pees n be tõnd gesg zug wakat kãngã tɩ yaa kibã ne moora wakat la wotone Savane TV yam pal télévision tɩ na n dɩke n taas yãmba a zurada n na n yɩ wotone tɩ rũndã daara menga yɩ wis walle sã ne walla naoosẽ saka pʋgẽ waoodg kaarẽ tɩ bale mikame tɩ zĩig sẽn pa zãr ne 10 yaarã yĩnime mikame tɩ lɛbdbã yɩ wotone n bala n kot n dẽndame tɩ lɛbdb ninsi kẽ sagsã pʋse n tar mag-zẽremã b tõoge n yiis n mag-zẽmã tɩ bale a wata ne yõ basre sã ne saka pʋgẽ bũmb ning me sẽn kɩte tɩ b yɩ n na n zẽgs sũ pa noan koeesã d na wa paama kaseto d kibã pʋgẽ d na n le wã tala taaba n tɩ sãne wala kaya soolmẽ wã tɩ wilgi bala pagba tõogame n maane sãne wala pagba tigrã sẽn boondi 8 marsã tẽegre toor zall wotone a yɩ wakat b sẽn tõoge n na n dɩk sãne zãmsgo pagba na tõog n mange gara losbo le paame sãne wala safãna maanego b rɩka bãngr wotone n taasba tʋʋm kãngã tʋmame rasem yopoe rãmb yɩ vʋʋsgã tɩ na wa paam kaseto d kibã wã pʋgẽ. Pʋʋse la barka zĩ-kãngã mosã la na n wɛgsd kibã wã n taas yãmba rũndã yibeoogã menga naoosẽ saka pʋga y mikdame tɩ pa yɩ naana tɩ yaa arrondissement tãabã pʋg waoodg kaane yɩ na n yãame tɩ nin-buiidã na n yɩ wotone sẽn na n wilgi tɩ lebdba n tar mag-zẽremã sagsã pʋsẽ tɩ b sã n wa ta n na n sik b teeda wotone wakat kẽere mikdame tɩ b zɩɩbã wẽnegdame n loe tɩ n yẽgd neb kẽere tɩ tũ ne wala n yõ basre yaool n pʋgẽ bɩ-pugl sẽn zems yʋʋma a yoob maan kaalem sẽn tũud ne tʋʋm kãngã sababo rẽnd ketame tɩ lebdbã la n be sʋka pʋg beene yɩ na n mik bala tɩ neb sẽn yaa saka nebã yɩ n na n wilg tɩ b sũur pa noam na yella b kotame lebdbã sẽn tar mag-zẽremã sagsã pʋsã b yiisa wotone tʋm n taag maître Joël Compaoré n tʋm n kaseto. Bɩ-pugl sẽn pa yɩɩd yʋʋmã yoob woto la sẽn maan kaalem noos sẽn saka pʋga waoodg arrondissement tãabẽ wã tɩ kũumã tũu ne futa b sẽn sikd kil-killa tɩ boond tɩ balsa sẽn lʋɩ n zaba tɩ yaa sũ-sãamse n kõ saka nin-buiidu tɩ b zɛgsd koeese a Emmanuel yam weoogo ne a Josephine Zugrãana n gom ne tõndo. Rũndã yel-soalem ning na n tara tõnd tɩ tõnd boole yãmb tɩ yãmb wa zĩnd tõnd poorẽ wã yaa yɛl-kãngã wã pis rũndã commerçant b yɛsa b le sãama tõnd sũure 2021 mars 2021 tõnd saam biiga tõnd zoa a ye biiga la tags n tɩ kʋ kaane yiib soaba yẽ poore n pa yɩɩd une année paga la b le pa conteneur portière le wẽ t'a kiila yɛre la n kul ne wã tɩ hôpital la le tɩ ka yie rũndã 2 avril la tõnd yãs to-to la yibeoog mem data la b le yẽd n maan yel ninga bãmb sẽn maana sam rũndã donc tõnd koe zɩg balla la n toldo zɩg balla t'a fasg donc rũndã wã limɛrd kãngã pʋga est ce que ballame tɩ wa rʋʋgã yãmb zagse yãmb yaa n ges wa ka zone commercial et puis me tõnd yã mairie wã n sokba ka yaa zone commercial la be tɩ ayo tɩ yaa zone d'habitation la bõe tɩ tõnd kambã kiidi. Tõnd tar koe ninga yaa tɩ tõnd sũurã ka noom ne yel ning sẽn maand saka pʋgã ye tõnd ratame tɩ b yi sakame sã parce que b tʋmda tʋʋm ka noom tõnd ye kambã waoogame kam bõosã waooga saka pʋga bãmb kẽnda yaare yaa tɩ sigdãmbã saam n zoetame. C'est pas la première fois kũum dãmbã rigd ka yaa noor wʋsgo rũndã yaa big leb n ki b yeta ba biiga tõnd sũurã ka noom ye tõnd ka rat yak n taas n yaa wotone wã ye kaan n ka raa ye. Saka nin-buiidã kẽnga taoore na n kos tẽngã taoor dãmba tɩ b tõog n sõngba tɩ leeb bãmba tõog n dɩk b zɩɩba n yi saka pʋgẽ tɩ zĩis n be b sẽn manege tɩ yaa leebga zĩisi b sẽn boond tɩ zone commerciale dãmbã. Tõnd kota tẽngã rãmba b sã n vɩɩme tɩ yaa tõnd la b rat n koosdẽ bɩ yaa tõnd kamba la b rat n koosde n kõt ra-kãpã bɩ b taoos tõnd dũnna tɩ rũndã tõnd yãska wã yẽem la yã bal dãmbã fãa gilla bũmb baa y na n linga ned me n ka be rũndã tɩ teedã sã n ka yi baa yibra yɩm sã n dat n bal bɩ a yipra tõnd na ninga zaka bugum tõnd na ninga bal dãmbã bugum tõnd yaa yaame kurembã tã la a yaa présenta. Tõnd tũud ka noom ye tõnd batame tɩ bʋk b teedã n bõe zĩig n tɩ zãm la bas tõnd laafɩ tõnd rata laafɩ tõnd ratame tɩ b loog la bas tõnd. Yãmba dẽ wa rig rigd sõg ninsaal nebã tãab la ra-kãagrã kʋ saka pʋgã mam tar solution yaa mam dat rũndã tɛka yaa rũndã tɛka lɔka le gaadka lɔg sã wã gaadka yaa n wa yella ning sẽn tar yaa b rɩɩra wa sʋk tõnd ye. Naong n saka nin-buiidu kelem gala taab nu-yãng pʋgẽ bala tɩ yaa lɛɛb kãnga na yiisa teeda b sẽn boond tɩ magasin rãmbã n tõog n teem zĩiga tɩ sã n ne bãmba kũiyã yaa wʋsgo tɩ bãmb daaba yaa tɩ wʋm taab zĩnd saka pʋga tɩ bala tẽngã sẽn be zĩig ninga pʋgẽ wã yaa sẽn na n gat taaba la d na n tõoge n paam laafɩ sɩd menga. Sul sẽn boond tɩ Forum African Women sẽn be sã ne wala sãnemã tẽnga province a wil ning sẽn be beene wã kell n yãmsame n na n yõgen tɩ pagba maan tig tẽegre b daara b sẽn boond tɩ 8 marsã toor zall wotone rẽnd kɩtame tɩ wakat b sẽn na n tõog n dɩk bãngre n taas pagba tɩ b paam bãng sẽn kẽ ne wala safãna wõod b wɛɛngẽ la b lem n bãnge sã ne wala gara losbo dẽnd yaa bãn-kãngã la b rɩk n pʋɩ nebã pagba me pẽgame tɩ tʋʋmna a yaa bũmb sẽn na n naf bãmb sõmbo y tʋm n taag mel moko n tʋ maan kaseto Daooda yaa moeego n na n kõt vẽenem. Gʋlpa yʋʋr n pa tõe n pʋd ye la m pʋʋsd barka n da yãa. Faa we wa sẽn yaa sol ninga sẽn dɩkda zãmsg n taasd pagba Burkina Faso kaane, a wel ninga sẽn be sãnema tẽng province wã sẽn yaa région du Centre Nord, ad b kɩdmã pagba daare nasaar dãmb sẽn boond tɩ andi feere wa. A yɩ wankate b sẽn dɩk zãmsg buud toor-toore n taas pagba sẽn be soolmẽ wã be n kẽer ne safãnda maanego ne fu-poka sẽn yaa kaoog-kaoog donda wã maanego. D kelg sulla taoor soaba a Mamunata Wedraoogo. Tõnd sãnem n tẽng kaane gudg-gudga sẽn gudg tɩ pagba la koamba lagm n zoe wa wã, tõnd mikame tɩ kom-pugl wɩsgo b sẽn zoe n lebg n wa wã, nina pa tar sẽn na n maaneg n paam sor n lebg n dɩk lekolle. Yaa wʋsg sẽn da karemde tɩ b basba, pagba me sẽn bas b nug tʋʋm dãmb wiir n lagm n wa ka wã, b pa tar b sẽn na n maaneg ye. Tõnd pa tõe n dɩk b fãa ye, la tõnd paam sõng ninga a kɩtame tɩ tõnd tõog n dɩk kom-pugli sẽn ta bãmb 15 ne b ma rãmba, b taa bãmb 50 n na n zãmsg nu-tʋʋmda. Ad na nams yɩ hal kẽengo n wa zĩnd wotone n na n yãag pagba b kɩdenga wotone l kedg labd naaba bãoogo ad bãmb meng wilga vẽeneg fasɩ tɩ ad mosã-mosã ad bɩ-pugl sã n kẽes ekolle ad a tara yõod hal kẽengo. Pagba sã n yetɩ b ratame, bãmb sã n gãde pa fãagde, la tõnd rapame bãng masã pagba sẽn gã to-to, tõnd me sɛb kalle n yãagba tɩ yɩ tɩ Wẽnnaam sã n kõ fo pʋgr, tɩ Wẽnnaam sõng fo tɩ paam n wubã t'a yɩ sõmbo, tɩ Wẽnnaam wa paam n loaka fo tɩlgame. La yãmb ne karen-saambã yik yel bũmb ning la sẽn yaa bi-ribla yẽ pa sa ne a yɛlmã ye, bala a ma la a gɛta dɩl. Tõnd sã n sõng pagba, yaa d meng la d sõng ya, yaa zãmend la d sõng ya, yaa dũni wã la d sõng ya. Tʋʋmdã ma-yãkdga a Caroline Wedraoogo, ad b pẽga pagbã la b wilgba tɩ ad pagb la ninsbã fãa fasɩ sẽn paam b zãmsga sẽn kẽer ne safãnda ne kaoog-kaoog donda wã, ad b na n sõng-b la ne sɩl-fãnta pag fãa na n deega 300 n sɩnga tʋʋmde. D kelgba. B yeta tõnd zamaanã pʋgẽ tɩ pag la zaka fo sã n wʋb bi-pugla, wʋb paga n kõ a nug bũmb tʋʋmde, yaa zamaanã fãa la yãmb malge. Yẽ kɩt tɩ mam yik n wat kaane na yã fa wa rãmba na n pʋʋs b tʋʋmde la b yãaba tɩ b na n tõog tɩ d yaopa ne d ma rãmba paam nug bũmb maande. Sul-kãngã b sẽn boond tɩ Forum for Africa Woman Educationalist Kwai-Kwai Fawe, ad yaa 1992 yʋʋmdɛ la rog Burkina Faso kaane. Ra maan n pa sak ye, ra maan ye yãgl n bas. Yaa sebre sẽn wekde ãdem-biiga yama wotone la karsaamba yʋsem tɩ coach Simon Wedrao tõogr wotone n na n yise n taas ne bʋɩda n sõng ne bʋɩdã tɩ b tõog n bɩs b bãngre la b tõog tɩ yɩ sababo tɩ b tõoge n paam arzɛk wotone n nafe b vɩɩmã pʋgẽ. Seb-kãngã nebã wʋsg sõs sẽn yɩ zembala n daa wotone b paamame tɩ b yãk wakat wotone n na n wɛgsã ne bãng ning sẽn me beene wã n taasba tɩ yɩ rasm p rãmb yɩ vʋʋsg sẽn looge Palais des Sports waga 2000 la tʋʋmda tʋm-yã Abdulaye Kĩnda tʋʋm yaa maan kaseto ad b vẽenemã. Nebã sẽn bid Palais des Sports sẽn be waga 2000 zakã pʋg wotone wã, ad ka concert ye, yaa gafo a coach Simon Wedraogo sẽn gʋlse tɩ b rɩkɛ n na n wĩneg ne bʋɩdã gom nim sẽn be sebrã pʋga ka sẽn mam sẽn maan ye, la neda meng sẽn vɩɩm tɩ rɩke n pʋt ne nin-bʋɩdã bad miime tɩ tõnd yɩ nafa n kõ-ba. Gom-biisã fãa yaa sẽn na ne kom-bi-biisã zutu tɩ ned fãa bãng t'a sã n yik n tẽbe ka nin-beoog bale a na n paama a raaba. D kelga coach Simon Wedraoogo. Rẽnd leng n pʋʋs nin-bʋɩda bark wʋsgo, parce yaa neb sẽn wilg dũni wã zugu tɩ nebã pa yalms ye. La nebã yaa neb sẽn yaa bãngdba la baood bãngre, la yãmb sã n pa wilg nebã bũmb la y rɩk bũmb sẽn waoogd nebã n wilg nebã, nebã pa n wa ye. Donc rũndã yibeoogã yãmb la sẽn yẽnd zãma wã sẽn yi yiib ning n wa zĩnd n bao bãngrã. Donc la bũmb ning n be gafã pʋgã yaa sẽn na n wilg tɩ sẽn da pa tõe tõeame sẽn zɩ n yã yãtem yẽ so tɩ gafã rɩkda fo sẽn wa n yaa kɩdga fo pa tar ne tɩ f tara ned n na sõng fo bilf bilf, parce que yãmb sã n remark, fo sã n na n do escalier tɩ kʋʋrã kupu, fo sãn paam n tabg f naoorã baa yaa lika, fo Wẽnd sã n sake fo rotame fo tõog muma f nin n do la yɩ tɩ fo paam n do wã. Donc librã yaa wa escalier, fo sãn paam n kẽ pʋgẽ bilfu, fo rat tɩ fo pa rata. Fo na n dʋʋme. Donc gafa waame n na n wilg tɩ ned ka be saagã tẽngr n na n yik n tʋm n pa tõnd paame. Yaa sor meng la tõnd wa n wilg nebã. Sebrã la puissance de l'auto-éducation, b gʋlsa yel-buud toɛ-toɛyã pʋgẽ la sẽn wa n tɩ yɩɩda ninsaal waoorã sẽn wa n tɩ ta y zĩig ninga menga tɩ b kot tɩ ned ning sẽn wa n tɩ paama sebrã fãa bɩ a maneg n gãda neere. Yaa nika fãa rɩka livre wa montɛɛre. Livre yãmb n tara woto tɩ fo sã n yĩms montɛɛre yɩnga a sãamame la a pa sãam ye. La m deedame tɩ livre wã rẽnd yãmb koglga wa biiga rẽnd yãmb bao roogã zĩ-sõng n bĩnga n lakd n karemd n yit n tʋmne, parce que yɩ tɩ fo karem yã wã n wa paam million kobsi la 40 wa tõnd wilgã a pa vẽere, pa vẽra yɩta la yʋʋm pʋgẽ tɩ fo sã n zoe n bas librã tɩ kambã wis ne t'a sãame. Donc yaa livre fo sẽn sõm n zã yʋʋm piiga tɩ b sã n yãag bɩ ket n yaa wa paalle. Donc y librã zãabã meng la mam dat tɩ nebã bãng tɩ b sõm n zãag la zãab sɩd-sɩda, parce que a na n yɩ sabaabo n naf bãmb la b wa naf b yagense, parce que fo pa tõnd zom montɛɛr n kell n kos yageng ye, la fo tõnd karema gafo n ki n bas tɩ fo yageng wa rɩk n karem n nafe. Sebrã rũndã zugã yaa wakit tusa tãabo la wakil kobs naas la f tõe n paame. F tõe n paama la Savane Media a Emris radio wã a ne zĩisa taaba. Rũnd kãngã wilgame tɩ sebrã sẽn tol n be zãmaan ninsã yaa tẽn sõor sẽn ta bãmba pistã sẽn be ãndũniyã zugu la seb kãngã tol n be wotone. Lycée meegi sẽn be gʋngẽ wã sʋgdame n na n maan tɩ tẽegr wotone yʋʋm 50 lekol la sẽn be wotone n dɩkd bãngr n taasd karen-biisã ned karen-biis sõor yɩ kõ-bãngã sõde sẽn pɩʋ lekol kãngã pʋgẽ n paam bãngr wotone b sẽn sʋgende n na n maan tɩ tẽegra woto yʋʋm 50 wã kɩtame tɩ sã n gɩ sũ ning n gɛta tʋʋmdã soagl yelle me yã sẽn bala a nidg pãnga tʋʋmdã a na tõog n yɩ sõmbo dẽnd sã n na n ges yaa lis sẽn ta million a tãabo la karen-bi-kʋʋdã sẽn tõog n paam woto n dɩk n kõ tɩ b reeg n sõng tʋʋmdã tɩ tigra a ta la ra sãnde tɩ b n taga Madina tɩ wʋdra maana kaset ne kũunã sẽn dɩk n taasã Amidou Zãngo n na n paasd vẽenem. Ad lycée mixte de Gongɛ yaa l'école sẽn tar yʋʋm sẽn na maan 50 woto tɩ bale yaa 1970 rãmba sasa la l'école kãngã mɛa la l'école la mɛɛba sẽn kaoos woto wã lalsã kẽerba na n dʋʋgame lalsã wʋsgo lebga lal wedse yaa rẽ n ket tɩ karen-bi-kʋda sẽn zĩnd école kãngã pʋgẽ yã yam n na n kams taab ligdi sẽn na yelẽ n sõngẽ tɩ b tõog n lebg n me lalsã. D kelga Claude Tabsoba tɩ bãmb yaa karen-bi-kʋda ned a yembre. Tɩ tõnd ka rũnnã wã yaa tɩ tõnd yaa lycée mixte karen-bi-kʋda, tõnd be promotion 1975 1978. Tõnd me zĩnda ka yɩ kamba n karme n tãag kẽer karemame n tãag BEPC n yi yaool n kẽng école dãmba taaba la b sẽn zĩnd ka wã. En tout cas b zĩnd yɩ tõnd zĩnd ka ne yɩ zĩnd sõngo d sũur noomame yʋʋm 40 la zak rũnnã tõnd sũur yaa noogo tɩ lycée wã boole tɩ b le wa sõng n me lalga na yɩl n tɩ kambã sẽn be ka n karem dũnnã wã tõog n kẽ yõor koglg pʋgẽ bala lalsã kẽer lebga lal wedse nebã tũudame n kẽedẽ n maan sẽn ka segde. La sã ne lycée mixte de Gongẽ sã n yãnse n na n maana yʋʋm 50 tigr woto wã tʋʋm buud toor-toore na n zĩnda beene. D kẽng n tɩg n kelga tʋʋmda taoor soaba a Alexandre Ilboudo. Lalsã tõnd lycée wã lycée migis lalsã yaa zu-loɛɛga, donc wagdã wã kẽeda lycée wã n kõ drog koosdbã kẽeda lycée wã n koos droogã ne kambã agressr kambã n sãam tõnd tʋʋma. Alors donc rũnnã wã tõnd reega promotion tãabo promotion 75 78 yaa neb sẽn zoe n be b retraite b zĩnda ka na maan yʋʋm 40 yʋʋm 50. La b yeelame tɩ lycée wã yaa bãmb lycée a lycée wã maan bãmb tɩ bãmb yaa bãmb yaa rũnnã wã yaa lycée wã maan bãmb tɩ bãmb yaa woto. Donc bãmb pa tɩ yĩb lycée b yãka sɩd fãnte na n ta 1 million 115 mille kẽerã 300 mille tɩ b reege n sõnge tɩ kambã sẽn be ka wã yaa bãmb kamba yaa bãmb yagse bãmb yagsme na n waame tɩ b sõng tɩ b malg tʋʋmã. Tʋʋmda wankate la d tɩ kũunã sẽn na n wa rɩk n kõ lekol la taoor dãmb wankatã yɩ wankat me lekol la taoor dãmb sẽn wilgi tɩ b pa zĩ beoog rãmba dẽnd b na n ba wa attestation rãmba la tɩ yetɩ waoor sɛb woto n taas neb kẽerba sẽn nadgd pãnga lycée mixte de Gongẽ wã na kell n kẽng taoore. Mogd dãmba paama arzũm paal wotone tɩ yaa sãab komin wã la d sẽn be wotone wã lislaamã sẽn sɩd dabɩsrã pʋgẽ dat tɩ arzũm misri ad masã yaa bũmb sẽn paam manegr woto tɩ bali ninsaal sõma n kell yãsn wotone n na n teedba tɩ b paame arzũm misr wotone na yɩl n tõog n pɩg lislaamã tɩ b tũubã tõoge sẽn kẽ nao-dĩinã wɛɛngẽ n lebg faa-faa wotone tɩ b na n taaga daoodao meoogo n maan kaseto. Lislaamã sẽn be mogd n soogã sãab komin wã ad nin-kãyã pa na n leb n nams b meng zãag zĩig n paam zũmã misr n pʋʋs ye yaa misri ko-solsã naase leb n paas koom yõgb zĩiga la nin-kãyã sẽn paam woto wã yaa sũ-noogre ne misrã rẽmba d kelga saalf kolgo n leb n paasa aja rata nin-keemã. Wilgame tɩ nin-keemã sẽn da zĩ wã a ra yãbda misr yãbre a yeelame tɩ ka rat n kɛ tɩ misr ka me ka ye tɩ tõnd me tall tẽebrã n tall tẽebre tõnd da paama ye tɩ n na n me pãngã ka pĩnd ye tɩ misrã lʋɩ tɩ d ket n be tẽebrã zugu la Wẽnnaam n wa n sõng tɩ d paam communauté wã tɩ bãmb me paam turk rãmbã partenaire tɩ d paam tɩ misrã yals rũnnã. Mam pʋʋsda Wẽnnaam baraka ne neemã ninga Wẽnnaam n sik n kõ tõnda tɩ b tõnd na n segd taab ne zãma n pʋʋsd Wẽnde d sũur yaa noogo d pʋʋsda Wẽnnaam baraka. Sã ne sãab communauté musulmane taoor soaba ad b pẽga yam yãkrã d kelga la girasmane ne-keemã. Pʋʋsda Wẽnnaam bark bala tɩ sẽn maan niimã ning n kõ dũnnã wã aya tɩ yaa neb nins yɩ sabab tɩ miisrã yes rũnnã wã Wẽnna wogl b rãmb yõe n paas b paoongo tɩ sã n yet tɩ lislaoongã nebã fãa yẽ yã nimba la sãab rãmb n yẽ nimaaneg n yel mõrã sẽn yɛsã b ra ka yɩɩd b yib bɩ b tãag mogr n ka ye tɩ rũnnã tɩ miisrã pide tɩ neb pʋʋs yenga tõnd pʋʋsda Wẽnnaam bark kʋsgo. Limam Sheikh Abdala Wedraogo sẽn yaa wagdg limam kãsenga ad yaa bãmba wa yalse n na n pak misrã wotone la pʋʋs nebã zũmã wã b bẽdame n kos lislaamã fãa fase sẽn be soolem wã be tɩ b rɩk misrã t'a yɩ Wẽnnaam doogo la ra yɩ gãndaalem zĩig ye. Communauté musulmane sẽn yiis tõnd tɩ wa pak misrã b sɩd kõ tõnd koɛɛga tɩ taas misrã rãmba la saka gilli rẽ kɩtame tɩ b koɛɛga pipi b yeelame tɩ b sẽn paam misrã woto wã bɩ b rɩk misrã n pʋʋs Wẽnnaam barka la b rɩk misrã n waoog taab beene la b rɩk misrã n lot fuya la zulugsa la sẽn segd woo sẽn segd fãa la ra wa rɩk misã t'a yaa zab taab zĩiga aywa n yaa no-koɛɛm zĩiga aywa n yaa wala bi-beelem zĩig ye. La sã ne sãab komina délégation spéciale la taoor soaba no-rɛɛsa a Zakaria Kinda bãmba me n leb n yaa misrã pakr woto ba yãkdga ad b pẽga tʋʋmdã. Mam wa ne président de la délégation spéciale yuringa tɩ d na n na lislaambã fãa yelle tɩ d kɩdme tɩ yaa paasga sẽn paas tõnd komina pʋga dell tõnd waoongã rũnnã wã yaa sẽn na n pʋʋsba b tʋʋm-toogo la b paoongo la d kell n pʋʋs partenaire dãmbã turk rãmbã la nebã fãa yelle sẽn ninge b nugu tɩ misrã na n yalsã. Ad yaa Burkina Faso communauté musulmane n lagem ne Turki rẽmba ad yaa bãmba n sõng mogd n lislaambã tɩ b na n paam zũmã wã mis-paalã sẽn da yaa ko-yũud nebã. Abdul Mohamed Zungrana sẽn yaa wẽnd pãngã groupe PDG wa tõogame n yãnes zaamã daara n na n sogle no-kaoor wotone no-kaoorame sẽn sogla n boola lam n taa sula wɛɛse rãmb sẽn yãagde tẽngã zãab wotone tɩ b tõog n na zĩnd n taaba tɩ b kao noora wotone yɩ wakato sẽn kell n kosba tɩ b gã taab n tõog n teele tẽngã naaba tɩ zamaana tõog n gãan baane yetʋmd n taaga Sidiki Kabre n maan kaseto. Mabiir la babiilem nonglem n kɩte t'a Abdulmomin Zungrana sẽn yaa wẽnd pãngã group taoor saba yãk na kẽndre n na n bool Burkina Faso lagem taab sulg taoor dãmba n maan no-kaoore d na n paama Abdulmomin Zungrana sẽn yaa PDG wẽnd pãnga tɩ bulg tõnd b yam yãkrã võore. Mikame tɩ rasma yiibã b n boond rãmb tɩ lidɛɛmbã maana sũ-noog n kõ Burkina Faso nong n taasa gilli tɩ bõe d neeme tɩ rag n maana rasmã wãna tɩ neb kẽer meng ra le pa kelgd wa d zabsa ye n tũud ne sũ-sãamse bãmb mengã sẽn tar no-koɛɛm ne taaba la tõnd gɛsame tɩ rasmã yiibã bãmb mengã gesame tɩ sã taab pa tar yõode tɩ b lebg n tigim taaba a yɩɩ sũ-noog kãsenga n kõ neb nins sẽn nong Burkina Faso wã gilli la a yaa sũ-sãamse n kõ Burkina Faso bɛɛbã zãnga donc yel-kãngã yɩɩ sũ-noogo tɩ tõnd me bõosba tɩ b sã n tõe bɩ b wa tɩ naag taaba n kao noorã la d maan taab doose d bõos bãmb me doose la d maan bãmb me doose n na yɩ tɩ tẽngã gãan bãane. N na yɩ tɩ bãmb me zem taara kell n kẽng taoore tɩ yaa nao sẽn kɩɩs taab la wobendo. Sã ne Ahmad Kɔmpɔɔre sẽn na n gom Burkina Faso lagem taab sulg taoor dãmb yʋʋr yĩnga, b wilgame tɩ yel sẽn wẽnda woto buud sã n yeelem ne a yaa bũmb sẽn na yɩ nafa tɩ bala yaa tɩ mi zãr ne taabã la lobd taab kuga d sã n kolg n kelg taaba ned fãa bãngda bũmb ning sẽn bɩ a to yel-kãng me tẽ n kɩt tɩ na n taab n rɩk yam tɩ na n yɩ Burkina Faso nafa. Sigla sãmba ka beelende tɩ yel-kãensã buud ne a taab bala n wat ne zem sẽn taare. Yãmb miime tɩ tõnd sẽn zĩnd ne taab woto wã a tõe n yɩ sababo tɩ wãagr sẽn dag n wã bɩ tong n lebg n tonge rẽnd a yaa yel-sõng meng menga pa tɩ sek Wẽnnaam pẽgre. Wẽnd pãnga group sẽn yaa tʋʋm noor sẽn get yɩlgemda la ninsaal vɩɩmã na yɩ neer Burkina Faso kaane wã b taoor soaba sẽn maan na-kẽnerã wotone wã yaa tɩ wilgame tɩ kom-bi-biisã sã n gat taaba yel-kãngã bala n tõe tɩ Burkina Faso me n kẽng taoore. Rel zĩigã pʋga PDG wẽnd pãngã leb n paas lagem taab sulgã taoor dãmba b maana doos la b zẽgs koeese n kõ tẽngã taoor dãmb la sodaasã sẽn be zab yã wa zĩig n maan maoore la a fɩ na lebg wa Burkina Faso. Lebga vẽeneg mosã tɩ Senegal na-paalgã Bassirou Diomaye Faye nin-kãngã soaba reega a naam tɩ roto ne rũndã daarã Senegal tẽngã pʋgẽ tɩ sã n na n ges b yãndsa bʋ-kaoodo kãngã taoore n na n wẽne tɩ b na n zã tẽngã wala sẽn segde b rɩka sardbã la n wilgi tɩ sẽn sɩng ne wotone bãmb deega b naam tɩɩdo la b rɩkda sardo tɩ b na n zã Senegal tẽngã nin-buiidã ra paam pids woto na n gesame tɩ tʋʋm no-bɛda tõoge n paam koglgo b na n gesame tɩ b tẽngã lik paame koglg wotone pa na n tall yaamse neb tʋme tɩ yaa Senegal zamana tõog n gãnd bãane la tɩ tẽng ninga sẽn na n tõoge n tall pãnga sã ne wala Afrika soolem wotone. A Bassirou Diomaye Faye sẽn lebg Senegal tẽngã naabã nin-kãngã soaba a letame sã ne wala Macky Sall zĩig wotone n na n zã Senegal tẽngã tɩ bale Macky Sall yaa na yitga nin-kãngã soaba maana yʋʋm piiga la yiib wotone b sẽn zã naamã tɩ ned ning sẽn na n paamã wã a Diomaye Faye yaoola n deegd wotone. Rẽnd yaa zĩ-kãnga la na n pʋʋse fãa gil kɛpɩs barka zĩ ne tõndo tɩ bal d kibɛɛna sʋg zĩ-kãnga d na n paama taaba be Wẽnnaam taasgo kibɛɛ ne moorã Savan TV.